Kus siis nüüd peaks alustama? Kui 2023 sai valmis Ghost of a Redneck, mis tundus tehes kuidagi lihtne ja mõnus ja valmis saades oli piisavalt radikaalne, et päid pöörata, siis tekib ikka küsimus, et mida me siis järgmiseks teeme. Ja järgmiseks juhtus niimoodi, et kui oli kogu siis suvine näituste ja muude asjade periood läbi saanud, siis sügisel mõtlesin, et mis võiks olla, mis saaks olla nagu järgmine samm nagu Ghost of a Redneckist nagu edasi. Ja ei läinud kaua aega mööda, kui sügisel veeres siis lasketehnika hoolduse vahvasse töökotta sisse üks Dodge Ram 5,9 liitrise V8 automaadi ja 4 veoga ning ei läinud vist nädalat, kui sellest oli samamoodi järgi üks vahva tillukene raamikene, väga palju roostet, sellepärast et Gen 2 Ramid ei ole tuntud just meeletult hea metalli poolest, küll aga oli olemas täiesti toimiv raam, oli olemas mõned head jupid seal küljes ja tühjaks ei löödud. Siis kui see tühjaks ei löödud, siis ma istusin ja mõtisklesin ja mõõtsin ja arvutasin ja mõtlesin, et mismoodi siis sellest võiks saada mingisugune mõtteline järjejutt või next level või mis asi siis on, mida ma tegema hakkan. Ja aus vastus on see, et ma ei teadnud, mida ma tegema hakkan. Ma hakkasin otsast minema. Et need joonised, mõtted, asjad tulevad tihtipeale ikkagi puhtalt hommikuse ärkamisega, kus unenägu on selginenud ja siis mõtled, et kas see, mida me ette kujutasin, on tehniliselt teostatav ka. Tänaseks on esimene proovisõit tehtud, loomulikult lõpsin kohe auto ära, et ootan juppe, sest et täna ta väga hästi soojatasti käivitu. Aga burnout oli muljetavaldav ja jõud oli jõhkralt palju ja kõik need kahtlused igasugused vedrustuste ja muude lahenduste osas, mis tundusid minu peas, et küllap nad töötavad, siis kahtlejaid oli palju. Aga täna on näha, et veerandiliptiline ja lihtsalt relakaga pooleks lõigatud Dodge Rami tagavedrud töötab küll, lihtsalt peab usk olema. Ja ei tasu muidugi loota siit kuidagi aastasse 2025 ülekandunud uute autode sõiduomadusi, aga amordid on küljes, ta vedrutab, tal on kõik jupid suhtuvad üksteisesse mõistlikus pinges ning rattad veerevad õiges suunas. Mis järgi on? Järgi on see, et ma lõikasin loomulikult lühemaks eest ja kõvasti ka tagant Dodge Rami raami. Esisild liikus umbes meetri jagu ettepoole. Veerandiliptilised vedrud andsid võimaluse jätta esisild, mis asi veerandiliptiline üldse? Et veerandiliptiline on selline, kus kui tavaline lehtvedru on pooleliptiline, on ühest otsast kinni, teisest otsast liigub natukene, vedrustus tekib siin, siis veerandiliptiline on see, kui sa võtad pooleliptis, lõikad selle pooleks, kinnitad siit kohast ja jõuõlg tekib nagu siia, niimoodi. See on kõige lihtsam selgitus. Mina ei ole seda välja mõelnud, seda on välja mõelnud viimase 100 aasta jooksul erinevad autotootjad mitmeid kordi. On olnud 100 aasta tagustes masinates ülimalt populaarne, kuniks siis tulid muud tuuled ja lõpuks jõuti ka nagu keederdudeni, mis ilmselgelt ei katsu sõidupäevaks. Aga kuna mind see esialgu sõidumugavus ei olnud kindlasti mitte prioriteet, vaid näha, et kas tehniliselt mingid asjad on võimalikud, siis ma kasutasin ära nii palju olemasoleva masinajuppe kui vähegi võimalik, võtsin Dodge Rami tagumised lehtvedrud, lõikasin nad reaalselt pooleks, tegin neist siis veerandiliptilised nii ette kui taha. Et tagumistest vedrudest sai 4 vedru. Otsast on nad kinnituvad, töötavad nad oma tööpõhimõttelt samamoodi. Küll aga annavad nad võimaluse silla fikseerimiseks ja töötavad ka nii nagu paralleelvardad. Mingi maani. See loomulikult on olemas pikki nüansse, aga kuna minu auto vedrustuse käip on, ma ei tea, kuskil nii palju,
siis sellise Flexi puhul need nurgad ja jooned ei hakka veel kuidagi imelikuks muutuma, et see on kõik jumala okei. Ja kuna ma ei kavatse selle autoga sõita ühelgi lõppkiirendusvõistlusel, siis ohtu elule ja tervisele ka ei paista olevat. V8-st rääkisin, 5,9, töötab ilusti, nii nagu tehasest tuli, mingisuguseid modifikatsioone pole vaja talle teha olnud. Siis, kui vedrustusega tegeletud, võtsime ka esisilla nagu tulkadeks, sellepärast et visuaalselt on imelik, kui sul on kõik roolivardad on esisillast eespool ja olukorras, kus juba raami niikuinii ei olnud, oli vaja võtta roolikarp ja see tõsta kuskile, nii et roolikarp on tõstetud originaalkohast oluliselt, võin üle vaadata, kus pikk, et ma enam ei mäleta, oluliselt ettepoole, mis andis võimaluse siis roolivarras pöörata 180 kraadi, võtsime lahti esisilla, mis ta siis on, knuckles, kuidas eesti keeles peaks olema, lahti, vahetasime omavahel kohad ära, et saaks kõik rooliga seotud mehhanismid ja liigutused tõsta nagu tagurpidi. Et on 80 kraadi pööratud, need esisild on eest tühi, kõik roolivardad, kõik see tegevus, roolikarp, kõik istuvad nüüd siis oluliselt tagapool, nii et ees ei ole mitte midagi. Ja see kõlas nagu üks mõnusa mõtteharjutusena selle hetkeni, kus ma mõtlesin, et ei, tuleb reaalselt lõigata, panna juppida omavahel kokku, keevitada mõned vardad, teha mingisuguseid imeasju ja vaadata, kas päriselt töötas. Et Ameerika poisid on oma Tana sillaga olnud õnneks piisavalt laisad, et nad ei ole teinud mingisuguseid eri nurki ja eri asju, et saab omavahel asjad nagu lihtsalt ümber nagu lükatavad. Mis võib-olla tegi ka modernsemaks selle, et siis sellele ketas piduri esimesed supporid on sillas, siis nagu ketast eespool ja edasi, näeb väga modernne välja sellise suure koletise juures. Kõik on tehtud mitte ainult siis paralleelvardad, vaid ka on kolmnurgana, et esisild on ilmselgelt nagu veitsa õuverkil, et all on paralleelvardad, üleval on lehtvedrud, mis annavad ka paralleelvarda omadusi üsna palju, pluss on siis üles tehtud nagu kolmnurk, mis hoiab nagu kogu selle niipidi liikumise nagu ära, et need on mälestused ja õppetunnid off-roadi aegadest, kus oli selge, et sild peab ikkagi all püsima siis, kui ka teed mingisuguseid suuremaid liigutusi. Ja siis see mott otsa. Mott sai otsa umbes mingisuguseks 10 kuuks, kus käisin aeg-ajalt siin garaažis, tegin talle pai, mõtlesin mõtteid, aga ühtegi tegevust ei teinud. Ja nagu selliste asjadega ikka on, et kui sa endale ei pane mingisugust väga nagu täpset deadline'i, siis on mugav öelda, et homme teen ja ülehomme ka päev. Aga see nädal ei jõudnud, mis siis ikka. Et selleks aastaks, kuna rasketehnika hooldus läheb kogu meeskonnaga ka see aasta maamessile, siis sai pandud omale karm deadline, et ma võtan selle maamessile kaasa. Maamessini on täna täpselt, kui ma seda videot teen, on meil 18. aprill, 23. peab minema see auto treila peale ja ta sõitma Tartusse. Täna ei ole see veel tehniliselt võimalik, sellepärast et käima võib ta minna, aga see ei anna väga palju edu ega kindlustunnet, et ta pärast maamessilt ka ära tulles käima tahab minna. Nii et istume, ootame juppe, mis on kuskilt Rockauto ja DHL-i koostöös, kuskilt siia pole sõitnud hästi kiiresti. Ühest küljest ei ole suur probleem, aga kui sul soojastgas säde ära kaob, siis siis on ta lihtsalt niisugune ilus skulptuur aianurgas, mitte enam sõiduvanemid. Aga küll seega saab lahendatud, et vähemalt see üks video on olemas sellest, kuidas jõudu on kõvasti, ratas põleb, tihvrilup töötab, nelivedu on ka olemas, kõik asjad on manuaalselt lükatud, kõik asjad on välja lülitatud, elektrisüsteem on roogitud, ma arvan 90% minema. Esisillad on manuaalselt lülitatavad, vahekast on manuaalselt lülitatav, aeglust on lülitatav ka sellisena, et aeglust lülitav ainult tagaveole. Ja ta on endiselt nelivedu. Et siin pildil on ka näha ilusti, kuidas need rehvid on mulle istudes rinnakõrgusel, mis tähendab seda, et need on 22,5 tolli rekkarehvid.
rekkarattad, mis sai adapteritega ise külge pandud. Ja jälle küsimus oli see, et kas need sillad seda vastu peavad. No esimese proovisõidu valguses ütleks, et peavad väga hästi. Mis meil veel on järgi jäänud? Järgi on jäänud meil üks väikene jupikene kabiini, millel ei ole katust ja mis katust ei tule. Selle kabiini ma leidsin kuskilt Lõuna-Eestist ja tal on vist vanust selgelt üle 50 aasta, sellepärast et kas 51 kabiin ta on, nii palju vist järgi on jäänud. Mis müügikuulutuses oli kui roostevaba, aga see ei tähendanud just väga palju või selle müüja oli väga optimistlik mida selle sõna tähenduse osas. Et reaalselt on pääsukesed endaksid sealt ilmselt hooga läbi, mis tähendas seda, et siia sai pandud meetrite kaupa toru, tehtud tugevdus, nii iganes asja, et see asi nagu päriselt koos püsiks ja ma nagu saaksin seda liigutada ka vajadusel. Sisu on väga mõnus. Üks Chrysler Proageri 3 tagapink ja see on väga okei. Et väga palju nagu ma kasutasin ära originaaljuppe, originaal roolilatid, asjad, kõik oli võimalik panna nagu sobituma ja tegema ja toimima. Mida ei saanud panna, need lõikasime ümber, tegime näpu vahel. Mõned neist töötavad hästi, mõned neist ei tööta hästi. Üks asi, mis hästi ei tööta veel, on käibuvahetusmehhanism, mis on veitsa problemaatiline, aga see on pikkade probleemide nimekirjas üks vähe olulisemaid asju. Et need, millega siin tegeleda, on veel kõvasti, aga näituste hooajaks saab kindlasti valmis. Kindlasti me sinna koha peale mööda tänavat sõita ei saa, küll aga saab temaga koha peale rallida, nii et vähe pole. Ja ma ei tea, mis edasi saab, sest et alati kui midagi valmis saab, siis on ju mõte, et mis järgmiseks, et mis on see järgmine hullus, millega üks inimene võiks nagu tegeleda. Ja mul on loomulikult umbes järgmise 2 või 3 tulevase projekti mõtted on peas olemas, nii et igav vist ei ole. Joonised on kuklas kogu aeg täpsustuvad ja vaatame, kuidas sellega aega on. Aga seda autot saab näha Maamessil, Rasketehnika hoolduse boksis. Kes tahab vaadata rasketehnikahoodus.ee, rasketehnikavaruvosad.ee, et see on see meie tillukene garaaž, kus sellised imelikud asjad sünnivad peale seda, kui meie päevatöö otsa saab. Et õhtud või ööd on meil siin pikad.